Станк, види ти кој баби Невенки. Остави ми бабу Станку да ја дадем, дадем оној, Јовани. А Јовани... Чо ти кај ти кажем? А баба Станка нека живи с Јовану. Чо ти кај ти кажем? У муќи кај ти кажем. Ја да умукнем. У муќи кај ти кажем кај ти зе. А види, ти не волиш бабу Станку? Ја волим. А ти воли, имаш ти бабу Невенку срце. Ja ne volim babu Nevenku, ti voliš babu Nevenku, ja. A vidi, sinja, čuća. Koga ti voliš? Baba Nevenka je tvoja baba. Ne je, čo ti kad ti kažem? Baba Stanka... Ti pričaš gluposti. Ne, ne pričaš gluposti. Ti pričaš gluposti. Ja pričaš gluposti, lele. A slušaj, ajde, molim te reći, baba Stanka, ja te ne volim, evo ti Jova, najveći. Če ti kad ti kažem, ne volim Jovanu, ja volim babu Danku. U muke kad ti kažem, čuti. Baba Stanka je gad. Gad, baba Stanka. Čuti kad ti kažem, ti pričaš gluposti. Ja pričam gluposti, jao. Baba Stanka je gad moja lijepa. Lijepa ti je baba Stanka. Jao, da. Da. A Jovana voli babu Stanku, pa će da je mazi, pa će da je ljubi, a ti je ne voliš. Ja ti gledi gledam! A ne voliš babu Stanku? Ja ću da je povedem kod Jovane. Ja ti gledi gledam! Ja ti! Vičeš jako! A babu Stanka, će mene da kupi nešto? A ti samo pitaš babu Stanku što si mi kupila. A Jovana ti neće da kažeš baba Stanka što si mi kupila. Znači Jovana da kaže ovako, baba Stanka, ja te volim, baba Stanka. Šta ti kad ti kažem? Baba Stanka, ti si moj šećer, ja te pa... Šta ti kad ti kažem? Slušaj, dragi, ja ću da kažem. O, Jovana će da kaže, baba Stanka, sunce moje, baba Stanka, sunce. Ja ti kad ti kažem, ja ti! Ne maltretiraj ga, majko, isto. A da ti nešto kaže, ne voli on babu Stanku. Ajde, reci, izjasni se, Aleksa, da li voliš babu Stanku? Volim. Koliko? Puno. Hoćeš da je više pita što si mi kupila? Hoćeš? Ne, sine, ne valja da je pita što si mi kupila. Sine, babu Stanku. Kupila mi voza. Ti babu Stanku voliš za interes. Kupila mi voza. A čija je babu Stanka? Moja. Kako? Moja. Aj, reći joj nešto. Ti pitaš gluposti, ako pitaš dobro. Ti pitaš gluposti. Ja pričam gluposti. Aha. A vidi sin. Koliko je voliš? Puno. Kako? Ne, volim. Da vidim, želim koliko je voliš. Da vidim. Puno. A ja te ne čujem, ja sam gluva. A znaš to je li Jovan? Baba Stanka, sunce moj. Ajde da čujem tebe kako si ljubi, baba Stanka, sunce moj. A Jovana? Ajde reći, baba, ti reći, Jovana, ne volim moju babu Stanku, ja volim puno moju babu Stanku. Ajde. Ja volim puno moju babu Stanku. A Jovana ne... Ja će to reći. Ne, Jovana. Reći, Jovana nema pravo da voli moju babu Stanku. Voli ona babu Stanku, da je ne voli. Ja je volim. Ti je voliš? Ja ću tu bijem babu Stanku. Nemoj! Hoći, hoći. Tebe ću biti to. Neću, noći ti ja tvoju babu Stanku da izbijem. I da rečem ti nije si ja cola baba i gubiš. Ja pričam gluposti! Kako se naježio! Je li lijepa baba Stanka? Reci, ne želim o tome baba, sa to onda raspravljam. Reci. Ja ne mogu uđen. Ti pričaš gluposti. Neka.